Pamiarsa, wilangan krama padem COVID-19 kantun ageng. Manut Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut B. Panjaitan, pidabdabnipun patut katincapang. Mungguh ring panyobiahan pers virtual ring kanal YouTube Sekretariat Presiden sane kaselehin saking Denpasar, dane ngaptiang mangda pemerintah daerah ngaryanin genah isolasi terpusat pamekasipun majeng krama mobot. Manut Menko Marves Luhut B. Panjaitan, genah isoter pamekas majeng krama mobot sampun kasiagayang ring Kota Batu, Malang, miwah Jawa Timur. Dane taler maosang pamargin vaksinasi majeng krama mobot, tur panyagayan sarana RS rujukan majeng krama mobot sane kajantenang positif, mangda katincapang antuk naas wilangan krama mobot sane padem. Pemerintah pusat juga mendorong kepada pemerintah daerah untuk segera membuat pusat-pusat isolasi ibu hamil. Karena ini sangat penting dan kami lihat kemarin di Batu sudah jalan. Proses prioritas vaksinasi kepada ibu hamil dan penyediaan fasilitas rumah sakit rujukan bagi ibu hamil yang terkonfirmasi positif untuk menekan angka kematian pada ibu hamil. Luhut taler nyobiahang, yening parikrama wargi ring Jawi miwah Bali sampun mawali dekdek sakadi jati mula, sakadi sadurung keni varian Delta. Luhut nureksain kahanan sane sampun sayan mecikang patut kajaga, ri sajeroning nglaksanayang PPKM kantos kalih wuku pungkuran, wenten makatah kabupaten kota sane ngranjing ka level 3, inggih punika antuk 8 kabupaten kota. Punika mawinan kabupaten kota sane ngranjing level 3 miwah 2 kantos 61 kabupaten kota. Putusan puniki pacang kaunggah ring instruksi Mendagri antuk sajangkepnyane. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.